An Chircín rua, Treasa ní Ailpín a rinne an legan Gaeilge seo, Graham Percy a bhaisí agus Múinteoir Eileen ag léamh. An gabhróidh sibh lom an cruineach de chur sa an Chircín rua. Fán go bhfuil sa an Francach, an cut agus an madra. Déanam mé féin an cruineach de chur sa an Chircín rua. An gabhróidh sibh lom an cruineach de bhaint sa an Chircín rua. Fán go bhfuil sa an Francach, an cut agus an madra. Déanam mé féin an cruineach de bhaint sa an Chircín rua. An gabhróidh sibh lom an cruineach de bheilt sa an Chircín rua. Fán go bhfuil sa an Francach, an cut agus an madra. Déanam mé féin an cruineach de bheilt sa an Chircín rua. An gabhróidh sibh lom an thrán na bhácáil sa an Chircín rua. Fán go bhfuil sa an Francach, an cut agus an madra. Déanam mé féin an thrán na bhácáil sa an Chircín rua. An gabhróidh sibh lom an thrán sa an Chircín rua. Cínte sa an Francach, an cut agus an madra. Sa an Chircín rua. Fánaigh go fóil. Déanam mé féin an thrán seo gach peoc de. Agus sé sin deire an scéal. Tá súil agam gur bhain tú taine bheas. Slán go bhfuilín.